es grande, mi Dios es fuerte, Él es más alto que cualquier otro, el sanador, grande en poder, mi Dios, mi Dios. Amado Padre Celestial, Señor, te doy las gracias. Dear Heavenly Father, I give you thanks today, Lord, por permitirme de esta oportunidad de hablar con estos hermanos aquí, for giving me the chance this morning to speak with the brothers and sisters here acerca de un tema tan significante, about such an important theme, la cuestión más importante de la vida, the most important thing in life. Y Dios, yo pido que sean tus palabras que salgan de este púlpito. I ask that they would be your words that go out from this pulpit. Que, Señor, no solamente que te vean en mí, pero que te vean. And Lord, not just that they would see you in me, but that they would see you. Señor, me pongo a un lado para que tú puedas brillar aquí en este lugar. Lord, I put myself aside so that you may shine in this place. Que tu evangelio, que tu historia de amor llegue a los corazones de las personas aquí. That your gospel, that your love story would reach the hearts of those who are here. Y Señor, pido que tu Espíritu Santo nos dé entendimiento, iluminación de tu palabra. I ask that your Holy Spirit would give us illumination and understanding of your word. Y que, Señor, llegue a causar cambios y un refrescamiento de nuestra relación contigo, that it would bring changes to our lives and it would bring a refreshing to our relationship with you. Y estas cosas pido en nombre de Jesucristo. These things I ask in the name of Jesus Christ. Amen. ¿Quién aquí, por levantar la mano, se recuerda de cuál capítulo leemos esta mañana? Menos Euclides. Who, by raising their hand, remembers the chapter we read this morning besides Euclides? Él dice Efesios 2. ¿Estamos de acuerdo? She says Ephesians 2. We're all in agreement. Hermanos, este capítulo es uno de los capítulos que mejor resume el plan de salvación de principio a fin. I believe this chapter is one of the best chapters for summarizing the plan of salvation from beginning to end. Y fue una de las razones por que escogí Efesios para memorizar. And that was one of the reasons I chose Ephesians to memorize. Porque hay tanta información en tan poco espacio, tanta información buena, because there's so much good information in such a small space. Vale la pena hacerlo. It's worth it. Entonces, tal vez podemos empezar preguntando qué significa evangelio. Maybe we can start asking, what is the gospel? Son 4 libros en la Biblia. Son Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Is it 4 books in the Bible? Matthew, Mark, Luke, John. Viene de una palabra griega que quiere decir buenas noticias. It comes from a Greek word meaning good news. Y realmente de eso se trata toda la Biblia. Es el Evangelio. But really the whole Bible is about the gospel. Pero el Evangelio no es... Las buenas noticias no son dinero, salud, comodidad, un buen matrimonio. But the good news is not money, health, comfort, good marriage. El Evangelio empieza con las malas noticias. The gospel begins with the bad news. Y es tan importante incluir las malas noticias. It's so important to include the bad news. Porque sin las malas noticias no podemos apreciar las buenas noticias. Because without the bad news, we can't appreciate the good news. Y sin entender las malas noticias no nos podemos salvar. And without understanding the bad news, we cannot be saved. Y vamos a ver por qué al rato. We're going to see why later. Pero las malas noticias son que estamos completamente depravados. The truth is we're all completely depraved. No hay nada bueno
que viene de nosotros. There's nothing good that comes from us. No hay nada que podemos hacer que agrada a Dios, que viene de nosotros solamente. There's nothing that we can do that comes only from ourselves that would please God. Y la Biblia lo menciona. Si todos vemos a Efesios capítulo 2, vamos a ir aquí exponiendo Efesios capítulo 2. If you want to come with me, you can read in Ephesians chapter 2. We're going to be expounding on Ephesians chapter 2. Empieza así. En otro tiempo ustedes estaban muertos en sus transgresiones y pecados. It starts like this. As for you, you were dead in your transgressions and sins. Alguien que no tiene a Dios espiritualmente está muerto. Someone who doesn't have God spiritually, they're dead. Y la palabra muerto viene de la misma palabra que se puede traducir separación o separado. And the word death actually comes from a word that can also be translated separated. ¿Separado de qué? De Dios, claro. Separated from what? From God, of course. Y hay tantos versículos que podríamos estar así toda la mañana buscando todos los versículos porque toda la Biblia se trata de esto. There's so many verses that talk about this. We could be back and forth through the whole Bible all morning because the whole Bible is about the gospel, really. Y tengo algunos. Creo que lo más conocido y uno bueno para leer, I believe the most well known and a good one to read, está en Romanos capítulo 3. Is in Romans chapter 3. Si quieren pueden buscarlo, muchos lo tienen memorizado. If you want, you can look for it. Many of you have it memorized. Romanos 3:23, Romans 3:23. Dice, pues todos han pecado y están privados de la gloria de Dios. It says, for all have sinned and fall short of the glory of God, or are separated from the glory of God. Y hermanos, en eso del pecado es lo segundo más importante que tenemos que entender. And that thing about sin is the second most important thing we have to understand. Quiero que vean conmigo a Mateo capítulo 5 versículo 20. Mateo 5:20. Este es un pasaje que si no entiende puede estar muy espantoso. It's a passage that if you don't understand it can be very shocking, to scare you. Porque son las palabras de Jesús, they're the words of Jesus. Y dice aquí en 5:20 de Mateo, Jesús está hablando, porque les digo a ustedes que no van a entrar en el reino de los cielos a menos que su justicia supere a la de los fariseos y de los maestros de la ley. And this is Jesus speaking here. He says, for I tell you that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and the teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of heaven. ¿Alguien aquí ha leído todo el libro de números de la Biblia? Con su mano levantada, ¿alguien? Tengo mi esposa, por lo menos. Has anyone here read the whole book of Numbers by raising your hand? Pues los fariseos, hermanos, the Pharisees, brothers and sisters, tenían el libro de números memorizado. The Pharisees had the book of Numbers memorized, junto con Génesis, Éxodo, Levítico, y Deuteronomio, together with Genesis, Exodus, Leviticus, and Deuteronomy. Ellos tenían cientos de leyes añadidos a los cientos de leyes que están en la Biblia. They had hundreds of laws that they followed on top of hundreds of laws that were already in the Bible that they added on para ni siquiera acercar a violar la ley, so that they wouldn't even come close to violating the law. Y Jesús está diciendo aquí, a menos que si tu justicia supere a la justicia de estos, no vas a entrar en el reino de los cielos. And Jesus says, unless your righteousness is greater than that of these Pharisees, you will not enter into the kingdom of God. ¿Quién entonces podría?
then who could? Y vamos a ver cómo podemos hacerlo cuando llegamos ahí. And we're going to see how that's possible when we get there. Nosotros sabemos de los 10 mandamientos. We know about the 10 commandments. Exodus chapter 20, Éxodo capítulo 20. Y esos mandamientos nos revelan nuestro pecado. And those commandments reveal our sin. Dice la Biblia que la ley es para revelar a nosotros nuestro estado pecaminoso. The Bible says the law is there to reveal to us our sinful nature, our sinful state. Y ¿cuántos de nosotros no hemos violado por lo menos uno de esos mandamientos, si no todos? How many of us haven't violated even one of those laws, if not all of them? Y hay más leyes añadidos a esos que van en los demás del Pentateuco. And there are more laws that are under that in the rest of the books of the Pentateuch. Entonces, no hay nada que nosotros podemos hacer para llegar a Dios. There's nothing that we can do to get to God. Y si estamos sin Dios, muertos espiritualmente, and if we are without God, dead spiritually, no vamos a entrar en el reino de los cielos. We're not going to go into the kingdom of heaven. Entonces, vamos abajo. So, we're going down. Vamos al infierno. Es nuestro destino. We're going to hell. That's our destination. Entonces, eso es muy espantoso. En una eternidad sin Dios, en sufrimiento. It's something a little bit scary. An eternity without God in suffering. Y hermanos, nosotros fuimos creados para tener una relación con Dios. We were created to have a relationship with God. Nuestra vida es una vida de sufrimiento cuando no tenemos a Dios. Our life is a life of suffering when we don't have God. Y nuestra eternidad va a ser un sufrimiento si no tenemos a Dios. And our eternity will be a suffering if we don't have God. Pero aquí están las buenas noticias. Here's the good news. A pesar de nuestra rebelión, nuestra maldad, despite our rebellion, our evil, nuestra falta completa de justicia, our complete lack of righteousness, aunque éramos enemigos de Dios, even though we were enemies of God, Él hizo un camino. Él se hizo el camino. God made a way. God became the way. Y quiero que escuchen esto, no lo tienen que buscar si no quieren. Romanos 5:8. Creo que muchos están familiarizados con ese pasaje. You can look with me or you can just listen. Romans 5:8. I believe many of you are familiar with this. De hecho, vamos a leer de 6 a 11. Actually, we're going to read from 6 to 11. Dice así: a la verdad, como éramos incapaces de salvarnos, en el tiempo señalado, Cristo murió por los malvados. Difícilmente habrá quien muera por un justo, aunque tal vez haya quien se atreve a morir por una persona buena. Pero Dios demuestra su amor por nosotros en esto, en que cuando todavía éramos pecadores, y algunas traducciones dicen enemigos de Dios, Cristo murió por nosotros. Y ahora que hemos sido justificados por su sangre, con cuánta más razón por medio de él seremos salvados del castigo de Dios. Porque si cuando éramos enemigos de Dios fuimos reconciliados con él mediante la muerte de su Hijo, con cuánta más razón, habiendo sido reconciliados, seremos salvados por su vida. Y no solo esto, sino que también nos regocijamos en Dios por nuestro Señor Jesucristo, pues gracias a Él ya hemos recibido la reconciliación. And it says like this in 6 to 11. You see, at just the right time, when we were still powerless, Christ died for the ungodly. Very rarely will anyone die for a righteous man, though for a good man someone might possibly dare to die. But God demonstrates His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us.
Since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? For if when we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his Son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through his life? Not only is this so, but we also rejoice in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. Entonces, aunque éramos enemigos, algunos de nosotros moriríamos por familia, nuestros hijos. It says even though we were enemies, maybe some of us would die for our family, our children, nuestros mejores amigos tal vez, maybe our best friends. Pero éramos enemigos, no queríamos nada que ver con Dios. But we were enemies, we didn't want anything to do with God. Algunos de ustedes todavía se recuerdan de sus vidas así. Many of you still remember your lives like that. Pero Dios, quien no debía nada a nosotros, but God who owed nothing to us, tomó nuestro castigo, took our punishment, para poder llegar a nosotros, que no podemos llegar a Él. He took our punishment to be able to come to us, who could not by any means get to Him. Estamos todavía en Efesios capítulo 2. We're still in Ephesians chapter 2. Dice, en otro tiempo ustedes estaban muertos en sus transgresiones y pecados, en los cuales andaban conforme a los poderes de este mundo. Se conducían según el que gobierna las tinieblas, según el Espíritu que ahora ejerce su poder en los que viven en la desobediencia. En ese tiempo también todos nosotros vivíamos como ellos, impulsados por nuestros deseos pecaminosos, siguiendo nuestra propia voluntad y nuestros propósitos. Como los demás, éramos por naturaleza objeto de la ira de Dios. It says, as for you, you were dead in your transgressions and sins in which you used to live when you followed in the ways of this world and of the ruler of the kingdom of the air, the Spirit who is now at work in those who are disobedient. All of us also lived among them at one time, gratifying the cravings of our sinful nature and following its desires and thoughts. Like the rest, we were by nature objects of wrath. Wow. He dicho estas palabras 100, 200 veces tal vez para memorizarlo, pero cada vez todavía me tiene un impacto. I've said those words maybe 100, 200 times to memorize it, but it still has an impact. Y dice que éramos, y aquí está hablando Pablo. It says we were, and here's Paul is speaking. Él no se olvidó. He didn't forget about su estado anterior, his state when he was sinful. Y él no trató de hacer excusas. He didn't try to make excuses. Dijo, nuestros deseos, deseo de pecar, nuestra propia voluntad. He said our desires was our desire to sin, our will. Y éramos objetos de la ira de Dios. We were objects of the wrath of God. Porque hermanos, si no saben, Dios es el juez entre el bien y el mal. Because if you don't know it, God is the judge between good and evil. Y siendo justo and being just, tiene que castigar y destruir todo lo malo. He must judge and destroy all that is evil. Y nosotros éramos el objeto de la ira del Dios Todopoderoso, creador de este universo. And we were the objects of the wrath of the God, the all-powerful God, creator of this universe. Imagínense la ira que tiene solo por comparado con mi vida. Imagine the wrath of that God against my life. Como Él es infinitamente santo, cualquier pecado es una ofensa infinita. Since He is an infinitely holy God, any offense is infinitely offensive to Him. Y no voy a dejar que piensen en eso unos segundos. I want to let you think about that for a second. Tal vez es algo nuevo para ustedes. Maybe that's something new for you. Como Dios es infinitamente santo, cualquier ofensa es infinitamente ofensiva a Él. Since God is an infinitely holy God, any offense is infinitely offensive to Him. Y vamos a seguir aquí en Efesios. Dice,
en versículo 4, pero Dios que es rico en misericordia por su gran amor por nosotros. Vamos a parar ahí. And in verse 4 it says, but because of his great love for us, God who is rich in mercy, and we're going to stop right there. Ahí hay un sermón completo. There's a full sermon right there. Dios, por su gran amor por nosotros. God, because of his great love for us. Y rico en misericordia, and rich in mercy. ¿Saben qué es la misericordia? You know what mercy is? Es no dar un castigo que se merece. It's not giving a punishment that is deserved. Versículo 5. Nos dio vida con Cristo, aun cuando estábamos muertos en pecados. It says here, he made us alive with Christ, even when we were dead in transgressions. Muertos, no sabíamos nada, estábamos consumidos por maldad. We were dead, we didn't know anything, we were consumed by evil. Pero nos dio vida en Cristo Jesús, but he gave us life in Jesus Christ. Es por gracia. Por gracia ustedes han sido salvados. For it is by grace you have been saved. Por gracia. ¿Saben qué es gracia? By grace, you know what grace is? Gracia es dar algo que no se merece. Grace is to give something which was not deserved. Dar algo que no se ganó. To give something that wasn't earned. Versículo 6. Y en unión con Cristo Jesús, Dios nos resucitó y nos hizo sentar con Él en las regiones celestiales para mostrar en los tiempos venideros la incomparable riqueza de su gracia que por su bondad derramó sobre nosotros en Cristo Jesús. ¿Qué es la gracia? ¿Alguien me dice? Dar algo que no se merece. Okay, verses 5 and 6. Verse 6. God raised us up with Christ and seated us with him in the heavenly realms in Christ Jesus, in order that in the coming ages he might show the incomparable riches of his grace expressed in his kindness to us in Christ Jesus. What is grace again? Those of you who speak English? Somebody tell me. To give something that's not earned. Y aquí el versículo clave, tal vez uno de los versículos más claves acerca de la salvación en toda la Biblia. Here is a key verse, maybe one of the most crucial verses in all the Bible about salvation. Versículo 8. Porque por gracia ustedes han sido salvados mediante la fe. Esto no procede de ustedes, sino que es regalo de Dios, no por obras para que nadie se jacte. And here's in verse 8 it says, for it is by grace you have been saved through faith, and this not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. For we are God's work. Where the hell are you? I must leave it right there. Por gracia, by grace, hemos sido salvados. We have been saved. Por algo que es algo que no merecíamos, something we didn't deserve. Pero dice mediante la fe, que no se olviden de esa parte. But it says, through faith. Let's not forget that part. Porque por toda la gracia que tiene Dios, si no hay fe, no hay salvación. Because no matter how much grace God has toward us, if there is no faith, there is no salvation. Yo puedo tener, ¿qué sería una buena ilustración? Si tengo, por ejemplo, esos aparatos de agua, ¿verdad? Las cosas, botellas grandes de agua que hay en las oficinas. Let's say you got one of those huge bottles of water that you have in the office buildings. Está lleno de agua. It's full of water. Pero si no hay una apertura en esa botella, nadie va a tener agua. But if there's not a little opening in that bottle, nobody's going to have any water.
Y así es la fe. And that's what faith is. Es un puente. It's a bridge. ¿Cómo la gracia de Dios puede llegar a nosotros? How can the grace of God get to us? Por fe. Ahora, la Biblia dice que la fe viene de Dios, pero también dice que somos mandados a tener fe. Entonces eso es una discusión ahí para tener en otra ocasión. Now the Bible says that faith comes from God, but it also commands us to have faith. So that's a discussion, that's an argument for another day. Pero nosotros, claro, debemos ocuparnos de cualquier cosa que nosotros podemos hacer. But of course, we must occupy ourselves in whatever thing that we can do. Dice en versículo 10, porque somos hechura de Dios, creados en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios dispuso de antemano a fin de que las pongamos en práctica. And it says in verse 10, for we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Entonces, dice ahí, dice, somos creados en Cristo Jesús para buenas obras. No dice que somos salvos por buenas obras. It says we are created in Christ Jesus to do good works. It doesn't say we're saved by good works. La salvación no es resultado de buenas obras. Salvation is not the result of good works. Buenas obras son los resultados de la salvación. Good works are the result of salvation. Antes de estar salvos no podíamos hacer nada bueno. La Biblia está muy claro en eso. Before being saved, we couldn't do anything good. We could not do any good works. The Bible is very clear on that. Ahora, podríamos hablar de los próximos versículos, pero ¿hay un judío aquí? ¿Hay alguien aquí que es judío? We could talk about the next few verses, but are there any Jews here? Is anyone here who's Jewish? Entonces no creo que vamos a tener un problema ahí. Está hablando de cómo hemos sido unidos con los judíos. It talks about how we've been united with the Jews. Y que la salvación no es solamente para ellos. And that the salvation isn't just for them. Pero hay algunas palabras ahí, algunos versículos. Voy a leer 13, el versículo 13. I'm going to read 13. Pero ahora en Cristo Jesús, a ustedes que antes estaban lejos de Dios, Dios los ha acercado mediante la sangre de Cristo. It says in verse 13, but now in Christ Jesus, you who were once far away have been brought near through the blood of Christ. Y sigue hablando de los judíos, and it keeps talking about the Jews and how we're united, y cómo estamos unidos. Pero vamos a brincar al 17, we're going to jump down to 17. Él vino y proclamó paz a ustedes que estaban lejos y paz a los que estaban cerca, o sea, los judíos y los gentiles. Pues por medio de él tenemos acceso al Padre por un mismo espíritu. It says in 17, he came and preached peace to you who were far away and peace to those who were near, the Jews and the Gentiles. For through him we both have access to the Father by one Spirit. Ahora, esa distancia entre nosotros y Dios que no podemos cruzar, now that distance between God and us that we could not cross, hemos sido unidos por el Espíritu Santo. We've been united to him through the Holy Spirit. We can get to him by the Holy Spirit. Podemos llegar a él por ese Espíritu. 19. Por lo tanto, ustedes ya no son extraños ni extranjeros, sino conciudadanos de los santos y miembros de la familia de Dios, edificados sobre el fundamento de los apóstoles y los profetas, siendo Cristo Jesús mismo la piedra angular. En él todo el edificio bien armado se va levantando para llegar a ser un templo santo en el Señor. En él también ustedes son edificados juntamente para ser morada de Dios por su Espíritu. So in verse 19 it says, consequently you are no longer foreigners and aliens, but fellow citizens with God's people and members of God's household, built on the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. In him the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. And in him you too are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit. Hay tantos versículos que podríamos citar, me gustaría. There's so many verses we could cite
I would love to, but no hay tiempo, no time. Somos parte ahora de la familia de Dios. We are now part of the family of God. Si es que hemos llegado por medio de Jesucristo, if we have gone through Jesus Christ. Y dice que hemos sido unidos en un templo, un edificio. It says we've been united, built together in a building, in a temple. Y sí voy a citar otro pasaje aquí, en 1 de Pedro, capítulo 2, tal vez lo conocen. In 1 Peter, chapter 2, you can just listen if you want, or you can look it up. Pueden escucharlo, o pueden buscarlo, o pueden escribirlo para luego. You can write it down to look up later. En versículos 4 a 6, en verses 4 through 6, dice: Cristo es la piedra viva, rechazada por los seres humanos, pero escogida y preciosa ante Dios. Al acercarse a Él, también ustedes son como piedras vivas, con las cuales se está edificando una casa espiritual. De este modo llegan a ser un sacerdocio santo para ofrecer sacrificios espirituales que Dios acepta por medio de Jesucristo. Así dice la Escritura: miren que pongo en Sion una piedra principal, escogida y preciosa, y el que confíe en ella no será jamás defraudado. It says in verses 4 through 6, as you come to him, the living stone, rejected by men but chosen by God and precious to him, you also, like living stones, are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. For in Scripture it says, see, I lay a stone in Zion, a chosen and precious cornerstone. The one who trusts in him will never be put to shame. La piedra angular, o una piedra principal, dependiendo de cuál pasaje estamos viendo, the cornerstone, es la piedra más importante en un edificio. It's the most important stone in any building. El edificio no se podría construir sin esa piedra. The building could not be built without that stone. Y nuestra casa, la iglesia, no podría ser edificada sin Jesús. Claro. And this spiritual house, the church, could not be built without Jesus Christ, of course. Entonces, que no se confundan. Do not be confused. Este edificio aquí, este trailer, no es la casa de Dios, de acuerdo al Nuevo Testamento. This trailer right here, this building, is not the house of God, according to the scriptures, according to the New Testament. Quiero que tengan eso en mente claramente. I want you to have that in mind very clearly. Que nosotros somos la casa de Dios. Nosotros somos el lugar en la tierra donde Dios mora entre los hombres. That we are the house of God. We are the temple of God. We are the place on earth where God dwells among men. Eso debe cambiar su manera de vivir, ¿no? That's to change the way that you live, right? Hay varios pasajes que dicen que debemos cuidarnos, debemos evitar el pecado, debemos respetar nuestros cuerpos. There are other passages throughout the Bible that say that we should take care of ourselves, we should avoid sin, we should what's the other thing I say? We should try to be holy and take good care of our bodies because we're the temple of God, porque somos el templo de Dios. Y también nosotros somos el lugar donde la gente del mundo van a encontrar a Dios. And we are the place where the people of the world will find God. Cuando había un templo, un edificio literal en el Antiguo Testamento, when there was a physical, literal temple in the Old Testament, el único lugar para encontrar a Dios fue en el templo. De cualquier persona en el mundo venían porque Dios había escogido ese lugar. The temple was the only place on earth to find God. They would come from anywhere, all over the world, a place where they would find God because God had chosen that place to be the place of His presence. Entonces nosotros tenemos una responsabilidad bien grande. So we have a big responsibility. Somos portadores del Espíritu de Dios. We are the carriers of the Spirit of God. Entonces no podemos cerrar nuestras puertas cuando los perdidos están afuera. So we can't shut our doors when the lost are outside.
tenemos que presentar a Dios a los perdidos. We have to present God to the lost. ¿Cuántos de ustedes o de nosotros realmente entendemos el Evangelio? How many of us really understand the gospel? Aún los que estamos salvos, ¿cómo podríamos explicar a otra persona? Even those of us who are saved, how could we explain to another person? En parte es por eso que quise presentar este mensaje. In part it's because of that I wanted to present this message. Hay muchos diferentes puntos de vista que podemos tomar de los mismos hechos. There are many different points of view we can take on the same facts por medio de varios diferentes pasajes, through various different passages. Entonces, número uno, que entendamos cómo somos salvos nosotros. Número dos, para poder explicar a otra persona. Number one, to understand why and how we are saved. Number two, so we can explain it to another person. Pero hay algo muy importante en entender de dónde venimos. But there's something very important in understanding where we came from. Para que no lleguemos a ser vanagloriosos. So we wouldn't become prideful. Como decimos en inglés, holier than thou. As we say in English, holier than thou, más santo que uno. Si nosotros somos santos por Dios, if we're holy, it's because of God. No por nada que nosotros hemos hecho, not because of anything that we've done. Y que no nos sentamos, que no quiero que se sientan mejores que los que no han encontrado a Dios. I don't want you to feel like you're better than those who haven't found God. Porque si no fuera por Él y su obra en buscar a nosotros, no estaríamos aquí. Because if it weren't for Him and His work, we wouldn't be here. No estaríamos aquí mirando esos perdidos que están afuera de este edificio. Que pobre de ellos. We wouldn't be sitting in here looking outside through the window and saying, oh, those lost people out there. Poor lost people. No saben qué están haciendo, qué malvados. They don't know what they're doing, how evil. Que no lleguemos a ser así. Es la última cosa que debemos hacer. Debemos siempre reconocer nuestra posición y la posición de Dios en nuestra salvación. Let us never become like that. We should always understand our place and God's place in our salvation. Pero también Dios nos llama a ser santos como personas salvos. But also God calls us to be holy as saved people. Y cuando nosotros pensamos que eso es trabajo de nosotros, no va a avanzar. And if we think that that's all our work, we're not going to advance. Dios es quien nos santifica. God is who sanctifies us. Y si pensamos que es nuestra obra y mañana fallamos, ¿qué vamos a hacer? And if we think that it's our job and tomorrow we fail, what are we going to do? Hay dos opciones, there are two options que vienen a la mente humana, that come to the human mind. Uno, desanimarme y decir, no puedo hacer nada. Become discouraged and say, I can't do anything. O número dos, ignorarlo. Or number two, ignore it. No, eso no fue tan mal. Todavía estoy ahí, hermano, estoy andando, sí, eso no, voy a olvidar de eso. We can say, no, it wasn't so bad. I'm right there, I'm working on it. God understands. Dios entiende. Tengan cuidado. Be careful with that. Porque eso es lo que hacen muchos que piensan que la santidad es obra de uno completamente. That's what a lot of people who think that holiness is their work, that's what they fall into. Y llegan a ser lo que se llama hipócrita. And they start becoming what's called a hypocrite. De hecho, todos somos hipócritas, ¿no? Really, we're all hypocrites. Dice la gente, no voy a ir a la iglesia porque ahí están hipócritas. People say, I'm not going to church because it's full of hypocrites. ¿Qué lugar no está lleno de hipócritas? What place isn't full of hypocrites? Yo soy tal vez el jefe de los hipócritas. Maybe I'm the chief of hypocrites.
pero intento no serlo, but I try not to be. Nosotros tenemos que estar humildes. We have to be humble. Tenemos que admitir que somos pecadores. We have to admit that we're sinners. Tenemos que admitir que todavía tenemos malos deseos. We have to admit that we still have evil desires. Y hay otro pasaje que está en Efesios que me gusta, está en capítulo 4, versículo 22. 4:22 dice: con respecto a la vida que antes llevaban, se les enseñó que debían quitarse el ropaje de la vieja naturaleza, la cual está corrompida por los deseos engañosos. It says in chapter 4, verse 23 of the same book. No, verse 22, sorry. You were taught with regard to your former way of life to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desires. Tenemos deseos engañosos, hermanos. We have deceitful desires, brothers and sisters. Los deseos, Dios puso muchos deseos en nuestros corazones. God put a lot of desires in our hearts. Pero les puedo decir que todos los pecados que cometemos, but I can tell you that all the sins that we commit vienen de una torsión de un deseo bueno. Comes from a twisting of a good desire that God put in our hearts, que Dios puso en nuestros corazones. Algo que queremos llegar desde aquí a allá, pero tomamos el camino equivocado. Something that, like, we want to get from here to there, but we take the wrong path. Por ejemplo, queremos ser amados. For example, we want to be loved. A veces queremos manipular a la gente, mentir un poco para que quedemos bien con esa persona. Maybe we might lie a little bit, manipulate people a little bit so that they think well of us. Y hay muchas cosas que tenemos. Queremos comer, pero no hay tanto dinero. We want to eat, but there's not a whole lot of food. There's not a whole lot of money. Entonces decimos, tengo un deseo de comida, voy a tomar esto, aunque no lo pago. I have a desire for food, so I say, I'm going to take this even though I'm not going to pay for it. Y llega a ser pecado, robar, stealing, sin. Y es por esos deseos torcidos, engañosos, que estamos en pecado, aún siendo creyentes, pero somos llamados a dejar esa naturaleza. So there are desires, twisted desires that we have, even as believers, but we're called to put those off. Pero hermanos, quiero que vean algo. Quiero que todos busquen esto conmigo, y casi terminamos. En 1 de Juan, capítulo 1. I want everyone to look at this with me. Turn with me to 1 John chapter 1. Este versículo se puede aplicar a casi todos mis sermones. This verse could almost be applied to all my sermons. 1 de Juan 1, versículos 8 a 10. 1 John 1, verses 8 through 10. Si afirmamos que no tenemos pecado, nos engañamos a nosotros mismos y no tenemos la verdad. Si confesamos nuestros pecados, Dios, que es fiel y justo, nos los perdonará y nos limpiará de toda maldad. Si afirmamos que no hemos pecado, lo hacemos pasar por mentiroso y su palabra no habita en nosotros. It says in 8 through 10, if we claim to be without sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. If we claim we have not sinned, we make him out to be a liar. His word has no place in our lives. Y está hablando a creyentes. He's speaking to believers. ¿Cuántos de aquí creen que no tienen pecado? ¿Cuántos de aquí tienen pecado? Amén, la mayoría. Creo que algunos no se animaron porque no. How many of you here who speak English don't have any sins? How many of you here have sinned? I do. Eso es bueno, es el primer paso. ¿Por qué? That's good, it's the first step, because
Dice en versículo 9, it says in verse 9, si confesamos nuestros pecados, it says in verse 9, if we confess our sins. Esa palabra confesar quiere decir ver desde el punto de vista de Dios, en pocas palabras. That word confess basically means to see from the point of view of God in few words. Si nosotros, no me cree, voy a traer mi diccionario de griego la próxima vez. If you don't believe me, I'll bring my Greek dictionary next time. Tenemos que confiar. ¿Por qué? Porque es condicional. We have to confess. Why? Because it's conditional. Dice if. It says si. Si confesamos nuestros pecados, entonces Dios, que es fiel y justo, nos los perdonará y nos limpiará de toda maldad. It says if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. ¿Cómo nos va a limpiar de toda maldad si no confesamos? How is He going to cleanse us from all unrighteousness if we do not confess? Nos vamos a quedar ahí. We're just going to stay there like this. Si no podemos mirar al pecado que está en nuestras vidas, if we can't look at the sin that's in our lives y admitirlo a Dios, por lo menos a nosotros mismos y a Dios, if we can't look at that sin and at least admit it to ourselves and to God, no vamos a avanzar en la santidad. We're not going to advance in holiness. No va a pasar. Es condicional. It's not going to happen. It's conditional. Entonces, quiero recordar a ustedes de eso. Que tengan un punto de vista humilde de sí mismo. So I want to remind you of that you have a humble point of view of yourself. No para hablar mal de ustedes, ni hacerles sentir mal. Not to speak poorly of you or to make you feel bad. Y es algo que yo tengo que hacer también. It's something I have to do as well. Porque si queremos avanzar, tenemos que mirar el pecado. Lo feo que es, lo negro que es, lo sucio que es, as ugly as it is, as dark and as dirty as it is, we have to look at that sin. Porque si no lo señalamos para Dios, because if we're not pointing it out for God, no lo va a quitar. He's not going to take it away. Y yo no digo que nuestra salvación depende de eso. Ya que somos salvos. I'm not going to say that your salvation depends on that once you're saved. No voy a decir que una vez que estás salvo, va a perder la salvación porque no ha confesado algún pecado que hizo ayer. I'm not going to say once you're saved that you're going to lose your salvation because you sinned yesterday and haven't confessed it to God. Aquí está hablando de una relación con Dios. Una restauración de una relación con Dios. Here's talking about the restoration of a relationship with God. Porque cuando Cristo murió por nuestros pecados, nos justificó de acuerdo con la ley, cumplió la ley. Because when Jesus Christ died for our sins on the cross, He justified us according to the law. Ya no debimos nada a Dios por medio de la ley. We didn't owe anything to God through the law. Pero para que nos perdone, como amigos, como familia, entre familia, no vamos a dejar de ser su familia, pero para restaurar esa relación, tenemos que confesarlo y nos va a perdonar, no justificar, perdonar. So, when we confess our sins, it says He will forgive us. That's a familial thing, that's a relational thing. I'm not going to kick you out of the house. You're my son, I'm not going to kick you out of the house. But there's going to be that thing in between us that we need to fix in our relationship. And that's what it's talking about here. It's a personal forgiveness. Pero lo más importante aquí es que nos limpiará y nos hará más y más como Cristo. The important thing here, though, is that He will cleanse us from unrighteousness and make us more and more like Jesus Christ. Ya me están corriendo. Para terminar, quiero leer algo para animarles. To finish, I want to read something to encourage you in 2 Corintios, in 2 Corinthians.
chapter 5, verse 18, capítulo 5, versículo 18. Second Corinthians 5:18, 2 Corintios 5:18. Todo esto proviene de Dios, quien por medio de Cristo nos reconcilió consigo mismo y nos dio el ministerio de la reconciliación. Esto es, que en Cristo Dios estaba reconciliando al mundo consigo mismo, no tomándole en cuenta sus pecados y encargándonos a nosotros el mensaje de la reconciliación. Así que somos embajadores de Cristo, como si Dios los exhortara a ustedes por medio de nosotros. En nombre de Cristo les rogamos que se reconcilien con Dios. Al que no cometió pecado alguno, por nosotros Dios lo trató como pecador, para que en él recibiéramos la justicia de Dios. It says in 5:18 of 2 Corinthians, all this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against him. And he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Toda esa ira que Dios tuvo para mí, para Eugenio, para ustedes, los que están ahí atrás, all that wrath that God had against me, for Gino, for you guys, for those of you in the back, lo derramó sobre su hijo, que no tenía ninguna culpa ninguna. He poured it out on his son who had no guilt, who had done nothing wrong. Y Cristo pagó la cantidad de ira que Dios tenía para mí, multiplicado por la cantidad de personas que han vivido en toda la historia del mundo. So Jesus suffered the wrath of God, all that he would have poured out on me, multiplied by the number of people who have ever lived on the face of the earth in all of history. El que no tenía pecado, se hizo pecado. O aquí en la Nueva Versión Internacional dice, Dios lo trató como pecador, para que en él recibiéramos la justicia de Dios. He who knew no sin was made to be sin for us, so that we might become the righteousness of God. Entonces, hermanos, todo lo que Cristo ha sufrido por ustedes, so everything that Christ has suffered for you and for me, y para mí, que no nos olvidemos, que no lo tomemos como algo, como por dado, si esa es la palabra correcta. Let us not take it as something given, take it for granted, all the things that Christ suffered for us, y que seamos embajadores en nuestras casas, por lo menos, at least in our houses, let us be ambassadors for God. Si no salimos al vecino, si no salimos a la calle, si no salimos a otro país, if we don't go over to a neighbor's house, if we don't go down the street, if we don't go to another country, por lo menos seamos embajadores en nuestras casas. Si alguien viene a la puerta, que abran la puerta. Let us be at least ambassadors in our own homes. If somebody comes to your door, open the door. Si viene un mormón, un elder, un testigo de Jehová, if a Mormon elder comes, if a Jehovah's Witness comes, if anyone comes, a neighbor, anybody, si cualquier persona viene, un vecino, alguien, comparte el Evangelio, lo que Dios ha hecho en su vida. No tiene que ser un teólogo. You don't have to be a theologian. Just share what God has done in your life. Yo estaba aquí, Dios hizo esto, estoy aquí. I was here, God did this, and I'm here. 2 minutos tomo para hacer eso. Que no seamos egoístas. Let us not be selfish. Personas que quieren la salvación solamente para nosotros mismos. Like children who just want to have the gospel for themselves, salvation for themselves. And
También quise mostrar esto con ustedes. I also want to show you this. Casi todos los niños en mi estudio bíblico saben qué es esto y cómo funciona. Just about all the kids in my kids' Bible study know what this is and how it works. Bien sencillo, el plan de salvación. Very simple, the plan of salvation. Negro representa pecado. Black represents our sin. Rojo, la sangre de Cristo, su sacrificio. Red, the blood of Christ, his sacrifice. El azul, la fe. Blue, faith. Hemos sido limpiados. Blancos, that we have been washed of our sins. White. Ahora estamos en proceso de crecer con Dios. Now we're in the process of growing with God. Verde, green. Y tenemos una esperanza del cielo. We have a hope of an eternity in heaven con Dios, with God. Y si saben, 6 pasos así. Yo tengo niños de 5 años que me pueden explicar eso. I have children 5 years old who can explain this. Si tienen así una imagen del Evangelio, pueden entender por sí mismo y pueden compartirlo. If you have an image of the gospel like that, you can understand it for yourself. Va a cambiar su vida. It'll change your life. And you can share it. Y puede ayudar a cambiar la vida de otra persona. You can help to change the life of somebody else. Y solo voy a orar por ustedes, si está bien, si tienen unos minutos para compartir conmigo una oración para todos nosotros. I'm going to pray with you guys if you have a few minutes so that we can just pray for ourselves with God. Dios Padre, Father God, Tú has hecho tanto por nosotros. You've done so much for us. Nosotros que no merecíamos nada, we who deserved nothing, que decíamos menos que nada, que merecíamos el castigo eterno del infierno, we who deserved less than nothing, we who deserved punishment and eternal punishment in hell. Dios, Tú viniste en forma de Tu Hijo a esta tierra. You came in the form of your Son to this earth. Viviste una vida perfecta, sin culpa ninguna. You lived a perfect life with no guilt. Y tomaste el castigo de nuestros pecados sobre ti mismo. And you took the punishment for our sins upon yourself. Y Dios, nosotros que ni siquiera queríamos nada que ver contigo, and we who didn't even want anything to do with you, Tú nos ofreces la salvación, una vida nueva. You offer us salvation, a new life, un nacimiento nuevo, a new birth, una relación con nuestro Dios, nuestro Creador, a relationship with our God and with our Creator, una eternidad de felicidad y de un estado completo en el cielo, an eternity of happiness and a completeness in heaven. Dios, no podemos darte suficiente gracias por eso. God, we cannot give you enough thanks for that. Solo queremos en este momento meditar en ese hecho. We just want to meditate on that fact right now. Señor, recordar quiénes éramos y la esperanza que tenemos en Ti. To remember who we were and the hope that we now have in You. Señor, que no sea algo normal, algo cotidiano, that it would not be something that's just normal, a daily thing, pero Señor, que cambie nuestras vidas cada día que nos levantemos, Señor, que nos demos cuenta de quiénes somos en Ti. That Lord, every day that we get up, it would be on our hearts and on our minds who we are in You. Señor, que eso nos lleve a la santidad, a odiar el pecado. May that lead us to holiness, to a hate for sin. Humildad, Señor, obediencia, humility, obedience, un deseo, una pasión que quema en nosotros, que arde en nosotros por los perdidos, a passion in us that burns for the lost, que Señor tengamos el sentido de urgencia que Tú tienes para ellos, that we would have that sense of urgency that You have for them, que Señor
que viéramos cada oportunidad que tenemos con una persona como una oportunidad de ser el tabernáculo, el templo de tu presencia aquí en esta tierra para que puedan encontrarse contigo. That Lord, we will see every opportunity that we have with somebody as an opportunity to be that tabernacle, that temple of your presence here on earth for them. Que seamos las puertas del cielo, that we will be the doors of heaven. Y que tu presencia se muestre en nosotros, that your presence would show itself in us, y que se sientan tu amor por ellos, a pesar de su situación desesperada. That they would feel your love for them despite their hopeless situation, en sus pecados muertos sin ti, in their sins dead without you. Señor, que este mensaje cambie nuestras vidas cada día que lo pensemos. May this message change our lives every day that we think about it. Este evangelio tan sencillo pero tan profundo. This gospel so simple but so deep. And I ask this in the name of Jesus Christ. Lo pido en nombre de Jesucristo. Amén. Amén.